Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Jan entry tax gate along angtan pen kevang a-truck atum aphan akeli atangka ke-en pusi alam keklang. Nelitum Mahesh Orang pu abangphu abang apiso apok-et aphan nopak pen apiso aphan tengkheng si apran armutdet. India Prime Minister Narendra Modi mahang kethek arni pachetongdun pensi Bakula Municipal Board atum pen chepatirpi ponsi karkok karphek ponsi bangthir asai kedeng pon. Borjan Youth Forum atum pen chepatirpi ponsi Rongchilu pathu aklam along Football Championship 2023 apharman kepathu pangcheng pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo pon Bogijan entry tax gate along angtan pen kevang gari atum aphan gate along nangkelut ahut ador kepaso aputhak check kachosan asai kachoklem at Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kepathik pon ateng pensi labangso entry tax gate anam seta ke-en chotji aphan semi alanglitum pen choningri. Kedamtang Chiti niphai 17 arni Chokihola ahavar along pen angtan adet pen kevang Hyderabad, Andhra Pradesh, UP lapen ke kaprek kaprek alongri pen kevang dak Karbi Anglong nangkelut entry tax gate ador keso aputhak pen check kachosan asai kachoklem atum pen ke hangjo anpinlo. Prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi entry tax gate pathik pon ateng pensi en pon chot asonte mesenji pusi Samson Engti lapen check kachosan ari sangho atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke MAC Pobitro Rongpi atum aphan choningri pon. Gate along nelitum 600, nelitum a-receipt lahenlo nangtum lang-ik tha. Lasi laso a-gate along Karbi Anglong Autonomous Council pen 600 ta en bek nangji ma, dang 12. Laso abang nelitum aphan nangpachinide mesenji. Te la aro khali gari si 600 pulo, anke la check karthang gari kehum pen ko-an nangtum pinang ke? Mane non nelitum khali gari si 600, lasi nelitum abangke baki adim abang la-an nang-en-e. Seta Nilip along abang 600 ador nang-en chot. 600 ador abang nang-endetlo dei. Nang-endetlo. Ta non nangliphan nangkarju, klardak pen nangkarju abangke khali gari si 600 nang-enlo. Ta check karthang pen jongsi dam pulote ko-an nang-endun laso dam? Oh, labangke ahokpet labangke lapu henlo chethanlo pulo tangte. Mane khali gari sitame 600 lo. Bate dak pen nelitum arthang-et le pon sita nelitum laso 600 pensi damthu kangpu. Te la kevang ta 600, kedam ta 600 pine ma? Oh, la receipt isi pensi 600 lo. Mane nelitum kepavang khali gari vang ta 600 lo, pule pavar ta 600 lo. Sitame ahokpet labangke nelitum lapulo, Nilip anatthu abangke nangpalut chokpo, kedam abangke nelitum Duarbagori si par nangkoklo. Athema nelitum te hapu nari ko-anlo pinang hapu? Hapu abang nelitum ke ihum pen 300. 300. 300 lapen 400 amonit nanglak pensi alangtum nang-en hede. Te ladak abangke nanglitum aphan det si 600 ma man komat? Kali, sob, sob matu anta. Karbar klem mane beha bepar klem non ta 600 enlo. 600. Lasi pi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum neli CEM sir aphan kachiningri kangtung abangke along tin a-gate si akaprek ma pu abangsi neli karju kangtung. Te labangso aputhak ke nangli Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan nanglangnoi aphan nanglitum abirta pilo ma? Oh, sir aphan abangke kachiningri MAC sir aphan nelitum Nilip MAC sir aphan kachiningri kangtung abang lalo. Alangli prekjam alangli mesen mesen avaisa akam sitame alangli klempiklo, nelitum akero pilo. Mo sitame, nelitum sitame, nelitum ke beha bepar keklem penang nelitum ke party pu aphan ke nelitum pudam-ik-e. Bonta, nelitum beha bepar choklem amonit atum aphan sitame, manane, laso a-gate along abisi nang-en abangke nanglangpidunte mesenji pusi nelitum ahin pen choningri parpiklo. Pi apotsi neli ba Bogijan tax gate along abisi mate ador akebat pen pi apotsi en nangkok, pi apotsi ke-en ma. Laso aputhak abangke neli abangsi ta nanglangpite nelitum ahin pen ta ning arong parpikji pusi nelitum mathadam. Te nanglitum ahin pen la non kevangjilang ta lapuson khali gari sitame 600 nang-enbom pulote nanglitum ahin pen pilo puthui ke? Nelitum abangke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council pen aron doji. Je laso gate ihum pen ko-an ador si ke-en nangji ma bainong, laso hisap laso list ateng pen le en asonte pusi nelitum ke gate kedo atum aphanta kachiningri kangtung abang lalo. Mai chohai unchit ali ador akaprek, neliphan nang, neliphan nangchinidet ma neliphan ke ador kaprek, anut kaprek aphan ador pabadet pu abangke nelitum ke neli ahin pen abangke ning hanghe. Te la Bogijan entry tax gate along komat lo ahemphu ke? Ahemphu ke neli kachini ateng pulo tangte ladak neli kachini tangte Miri Timungpi amen pensi klang. Bonsitame ladak prekjam do akecherap dodun tahai labang neli chinine. Setame la pini pharo throksi nang-endun abangke dak kedo atum. Oh, laso gate kedo atumsi pulo, lapen patumi dik hesa neli phone chingkilang. Je Bogijan pi apotsi netum Deithor along pen la-an akijung nangtum pi apotsi Bogijan along ador paiso ren ma. Angtan pen gari vangvedetlo puta neli choningrilang. Penke neliphan phone nang pick up haihe, lapenke neliphan nang receive se. Driver aphan pulo phone pitha pulo latum nang receive se. To cholo bang neli phuso ong na pharo throksi ta piti kang no tumasi Hyderabad gari neli van nangkoklo pharo throksi pen. Ke la nangli phone kuri ke komat aphansi kuri? Neli ha driver aphansi phone kurilo je Karbi oso doji hadak phone pitha. Je ne men than non lapu henlo. Ne men than ra nang pharo pho piti kang vangji pulo. Kroisi kroikre. Driver aphan phone risi, ne chinine la pharo throksi tekang kete gari pa. Kedamtang Chithi niphai kre-throksi arni Dolamara Police Station keparlopon Japopuri Adivasi arong amekar Mehes Orang abang apiso apok-et aphan nopak pen apran charmudet. Lapen ke Mehes Orang abang aphan seta piso aphan apran armudet pen aphi amethang amat Dolamara Police Station along an chethon lamthukok. Apran kedamji Pinky Orang asarpi pen kepachinipon ateng ke Pinky Orang sitame aphrang sitame penan do mate pachorsi osomar sita banghini dolo. Bonsitame keduk det ajoinesi Pinky Orang achor abang sitame China along an kachongdat dam aphan damlo. Bonsitame kopai kelangno ajoksi Pinky Orang achor abang sitame China along mat apran damjuilo. Labangso aphi Mukesh Orang abang Pinky Orang aphan chepachorpon bor-idetlo. Labangso chepachor ahut pen sitame Pinky Orang abang ke ning chingsamsepin athema Mukesh Orang abang sitame pachortang mate piso kentang abangphu. Mukesh Orang achor banghini kedo pen ajoksi akimi lapen aban atum angbong kachetonte kedokok ajok pensi Mukesh Orang achor akimi aban Pinky Orang abang sitame a-ok kerengno pen ajoksi puthot asarpi hem chedam thujuilo. Lapen ke Mukesh Orang abang sitame labangso Pinky Orang aphan kachingthum dunji aphan pura anipi han chedamlo. Bonsitame hadak kopi koson pen lone Mukesh Orang abang ke achor aphan Pinky Orang aphan nopak pen apran armutdetlo. ছোৱালী আছে, এনেকে ক'লে, জোঁৱাইটোকো মন আছে। এই নামটো কি আপোনাৰ ছোৱালীজনীৰ? হেৰি, ভনিমাই। ভনিমাই কি লিখে? আগতেতো আমাৰ থাকোঁতেতো আগতে গোৱালা আছিলে মোৰ ছোৱালী। এতিয়াতো মুণ্ডা জাতি গুচিলে নহয়। আৰু ওৰাং জোঁৱাই নাম কি? জোঁৱাই নাম? জোঁৱাইটোতো নাই এতিয়া। এতিয়া জোঁৱাইটো ওৰাং হয়, পিংকু ওৰাং। তাৰমানে আগতে বেলেগলৈ বিয়া হৈছিলে, এতিয়া? আগৰটো চেন্নাই গৈছিলে, তাতে ঢুকালে। ঢুকালে। এতিয়া যিজন আছিলে, সেইজন নামটো কি? টিংকু। টিংকু। কি কাৰণে কাজিয়া লাগিলে, কি কাৰণে? মানে তাক কৈছে বোলে, বল, বল। তাতে বল কৈছে দেই। তেতিয়া ছোৱালীজনী কৈছে, "মোৰ গাটো ভাল লগা নাই, জ্বৰ আছে, খোৱা লোৱা নাই, মই ইয়াতে থাকিম। তাৰপিছত মই গুচি যাম।" সি নামানে, ছোৱালীজনীক ল'বলৈ খোজে। তাৰ ডাঙৰ মাইকীটো খেচ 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 কৰি থাকে। তো ছোৱালীকেইটা দুটা সৰু সৰু আছে, সিহঁতিও কান্দি থাকে। মই অকলে আছোঁ, মোৰ ছোৱালী হয়, জোঁৱাইটো নাই। সেইটো কাৰণে মানে ছোৱালীজনী ক'লে, সি মানে মানা নাই। এতিয়া মানে ইমান দিনত আহি পেলাই এনেকা কৰিব মই নাজানো। মই খৰিকেইটা, সেইটো বাঁহটোতো মই ফালি পেলাই তাতে বিচনা পাৰি পেলাই শুই গ'লো। কেতিয়াবা গৰমতে পানীত মানুহটো মানে মাথাটো বিষ কৰি তেতিয়া শুই গ'লো। শুই পেলাই আৰু ছোৱালীজনী কিবা কাম কৰি আছে, মই মানে সেইটোৱে ভাবিলোঁ। ইফালে ভিতৰত কি কাটিলে, কি কৰিলে, পিছত মই মনত পৰিছে, ছোৱালীজনীতো নাই। মই পেলাই চাইছোঁ মানে তাত কিহত কাটিলে? কিহে কাটিলে? কিহত কাটিলে মানে সেইটো থানাত লৈছিল কটাৰী। দায়ে কাটিলে? ক'ত কাটিলে? ইয়াতে। ডিঙিত কাটিলে। আগতেও কাজিয়া লাগি থাকে নেকি? হা? আগতে কাজিয়া লাগি থাকে নেকি? আগতেই কাজিয়া লাগি থাকে, মানে ছোৱালীজনীক গ'লে তাৰ ডাঙৰ মাইকীটো মানে নাই। খেচ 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 কৰে। মানে সেই মানুহজনে আৰু মানুহ বিয়া পতা আছে? আছে তো, তাততো তিনিটা ছোৱালীয়ে আছে ডাঙৰ ডাঙৰ। আৰু এটা ল'ৰা আছে। তথাপি মোৰ ছোৱালীটোৰ কাৰণে জুলুম মানে। ছোৱালীটো এই নিবলৈ লাগে তাৰমানে। তাক মানে লাগে এইটো মোৰ ছোৱালীটোকে। তাৰ ঘৰ কোন জেগা? সেইটো আগতে এইটো দোকান দিছে যে। আপোনাৰ ছোৱালীৰো কেঁচুৱা আছে নেকি? আছে, আছে, দুইটা আছে। দুটা? ওদিকে আছে। ঠিক আছে, হ'ব। Dolamara Police Station along kedo raikom saiki atum pen sitame labangso birta longsi tongsekot pen adim aklong an palidunsi kethitang abang arpum aphan sitame chepari dengponsi Diphu Medical College and Hospital along postmortem aphan sai klemponlo. Mukesh Orang abang apiso apok-et aphan kopi alamthe kedopsi nopak pen apran karmutdetlo ma, non marke labangso aphuthak klardak alam longlelang. Labangso aphuthak klardak alam kepalongji aphansi Dolamara Police Station atum pen sitame lapunat Mukesh Orang aphan karju pater tok asai dengponbomlo pusi Dolamara Police Station along kedo OC pen pachinipon. গম পাব বাৰু, অলপ পিছত গম পাব। এতিয়া আমাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, আমি অলপ পিছত আপোনালোকক আমি ভালকে ডিটেইলছত ক'ম। ছোৱালীজনীৰ নাম পিংকি ওৰাং বুলি গম পোৱা গৈছে। হা, হা। আটক কৰা হৈছে বাৰু, বিশেষ আমি পিছত ক'ম বাৰু, গম পাব। এইটো বহুত এটা বেলেগকে বেমেজালি হৈ আছে, পিছত ক'ম বাৰু, গোটেইখিনি গম পাব। এইটো মানুহ যে মাৰিছে, এইটো কি নাম আছিল, ছাৰ? এইটো আপোনাৰ মহেশ ওৰাং। আমি একো কোনো মানে গমেই পোৱা নাই ইয়াত কেনেকুৱা আচানক হৈ গ'ল, সেইটোও মানে আমি গমেই পোৱা নাই। মানে আমি চবেই আজি বিশ্বকৰ্মা পূজাও হয়, হয়, হয়। পূজাও কিছুমান ঘৰতে পাতিছে। তাৰপিছত মানে আমি পূজা চূজা কৰি পেলাই যেনিবা আৰু কিবা এটা মানে প্ৰসাদ সসাদ মানে সেনেকুৱা কৰি আছিলোঁ। তাৰপিছত মানে বুঢ়ীজনী ইয়াৰ, যোনটো নেকি ছোৱালীটো যে মাৰ্ডাৰ কৰি দিছে, তাৰ মাজনীয়ে গৈছে কুদি কুদি পেলাই বোলে আমুকে মানুহ মানে আমাৰ, কিবা আমুক মানে কোনজন? এইটো মানে টিম্পু ওৰাঙে বোলে কিবা আমাৰ ছোৱালীজনীক কাটি পেলালে বোলে ডিঙিতে। হয়। তেতিয়া আমি চবে ৰাইজে মিলি আহিলোঁ, চালোঁ। হয়, মানুহটো লগ পোৱা নাই। এতিয়া মানুহটো ক'ত গ'ল এতিয়া গম নাপাওঁ মানে। আহি পেলাই চাইছোঁ, হয়, আৰু আমি আৰক্ষীক মানে হেৰি ধৰ খবৰ দিছোঁ, এই ছাৰহঁতি আহিছে, আহি পেলাই তদন্ত কৰি আছে। কি বিচাৰে আপোনালোকে? আমিতো ন্যায় বিচাৰোঁ। আমি এনেকুৱা মানুহক মানে আমি গাঁৱতে থাকিব দিব নালাগে বুলি ভাবিছোঁ। আৰু এনেকুৱা মানুহক যদি হয় তো ফাঁচিহে দিব লাগে মানে। সেইটো কাৰণে মানে আমি গোটেই ৰাইজটো একেটা আছোঁ আৰু মানে সিহঁতক ফাঁচি দিব লাগে এতিয়া বুলি ক'ত আছে মানুহজন? মানুহটো আমি গম নাপাওঁ যে ক'ত পলাই গ'ল, কি কথা। কোনোবা সেইবিলাক কোনোবা আমি কৈছে এতিয়া থানাতে আছে বুলি, ক'তবা আছে বুলি। ইমানটো গম নাপাওঁ বাৰু। কিন্তু ছাৰে সিহঁতি গম পাব, ছাৰে আহিছে, সিহঁতি তদন্ত কৰি আছে। সেইটো টেম্পুটো আকৌ কি দুজন বিয়া পাতিছে বুলি শুনিছোঁ। হয়, আগতে বিয়া পাতিছিলে, তাৰ ল'ৰা ছোৱালী ধৰ ডাঙৰ ডাঙৰে হৈছে। তাৰপিছত ইয়াৰো ঘৰ, ইয়াৰো মানে মতা মানুহ আছিলে। এইটো পিংকি মুণ্ডা বুলি। হয়। এতিয়া যোনটো মাৰ্ডাৰ কৰি দিলে। এইটো ইয়াৰো মানে, সিও মানে কিবা বিয়া তাৰ ঘৰৰ পাতিছিলে। মানুহটো আগতে মৰিলে ন? আগতে মৰিলে, তাৰপিছত মানে সি টিম্পু ওৰাঙে মানে ইয়াক আকৌ বিয়া পাতিছে। অ, বিয়া পাতি জোৰ জবৰদস্তি লৈ পেলাই কেইদিনমান জোৰ ৰাখিলে জবৰদস্তি বিয়া পাতিছিলে? অ, তেনেকুৱা মানে শুনি পাইছিলোঁ। তেতিয়া মানে সিহঁতি বিয়াটো পতা নাই, এনেই লৈ গৈছে ঘৰত যেনিবা হেৰি ভালছে ফুচলাই মেলি লৈ গৈছিলে, কেইদিনমান ৰাখিলে ঘৰত। তাৰপিছত মানে এই কেইদিন হৈছে, দুইদিনমান, তিনিদিনমান হৈছে বোলে, এনেকুৱা শুনি পোৱা মানে, আমিতো দেখি পোৱা নাই বাৰু। এতিয়া কি কাজিয়া হৈছে, কিবা হৈছে নেকি সিহঁতৰ ঘৰত, এতিয়া মানে এই ঘৰ গুচি আহিলে, যোনটো পিংকি মুণ্ডা বুলি, এতিয়া যোনটো মাৰ্ডাৰ কৰি দিলে। হয়। ঘৰ গুচি অহাৰ পিছত মানে এতিয়া সি নিজে আহি পেলাই কি ঘৰ যাবিনে নাই, এনেকুৱা কিবা এটা কিজানি সিদ্ধান্ত লৈছিলে। সি নাযাম বুলি ক'লে কিজানি, সেইকাৰণে মানে তাক মাৰ্ডাৰ কৰি দিছে। সেইটোৱে। Kedamtang Chithin phai 17 arni India Prime Minister Narendra Modi ningkan 73 kechok mahang kethek arni pachedondun pensi India angkangpi along semi 400 sose arongsopi along Municipal Board atum pen patirpi ponsi kepangthir asai kedeng pon. Labangso arni pachedondun pensi Bakla Municipal Board a Chairman Hemsing Teron pen patirpi ponsi Bakla arongsopi kepanglo pon angkang along semi karkok karphek ponsi kepangthir asai kedeng pon. Labangso kepangthir pon along Langpher VDC a Chairman Noren Killing, Bakla Municipal Board a Chairman Hemsing Teron, Vice a Chairman Anika Saikia, Ward Commissioner Bijoy Hanse, Pranjal Sharma, Gautam Bainik, Raju Terang, Malik Lekthepi, lapen ke labangso kepangthir pon asai along cherapdun labang ke Bakla Bahini Adarsh Higher Secondary School, Bakla Higher Secondary School, lapen ke Municipal Board along klembangphu bangphi atum ta cherap chetudunsi labangso kepangthir asai mesen pen pachun pon. La nelitum pini lake pangthir asai kedeng. Lake nelitum kachinghon India along Pradhan Mantri Narendra Modi alangli amahang kethek laso achiklo, laso achiklo, laso amahang kethek amen pensi Indian Swachhata League Season 2 laso angdeng anlo. Lasi India along 400 an sose town do. Laso angbong pen nelitum ta Bakla Municipal Board ta isi lo. Lasi la 400 sose an town atum pini abang ke la 17 September arni abang ke isi competition asonsi pini laso asai abang dengponlo. Laso asai kedeng pon nangkok ke lalo. Non la ove kimi atum aphan je kepachingthur kopi ahormu lo. Labangso abang kepachethang ponji aphansi pini labangso asai abang ke kedeng ponlo. Lasi nanglitum a-channel along pen neli non ove kimi atum aphan mate rat atum aphan than pachini kangtung abang ke lalo. Angnotin sitame kechepangthir asai abang ke dengpon rem nangji. Ilitum ining along pensi laso kangthir ahormu abang ke aphang pon nangji. Lasi ilitum bojar along kechonam ahormu pulote dak packet ahormu do. Lasi laso ahormu chodet pen aphi apacket abang ke plastic no jikunu ahormu noi. Laso abang ke jaha taha adim bar bedet si pime. Hadak kevar adim abang ke thik pilo sorkar atum dustbin. Dustbin abang ke use me nang use noi pusi abang hadak chetok anglo. Lasi laso ahormu chohek-et cho-et pen aphi lo pen to hala apacket ahormu abang ke hadak dustbin alongsi barpon nangpo pusi neli ahin pen than pachini. Nang pini aprogram nangcherapdun lake Bahoni Adorsho Higher Secondary School, hadak pen ta 70 sose an lo charli osomar atum vanglo, lapen dak Bokolia Ghat Higher Secondary School pen sitame lason abang kokep sose an lason student atum dak pini labangso asai along nangcherapdunlo. Lasi alanglitum aphan sitame nelitum ahin pen Bokolia Municipal Board mati pen alangli la Principal Utul Bora sir aphan nelitum choro parpiklo, lapen pini dak nangkachetongdun lo charli osomar aphan sitame nelitum choro parpik. Dak town along kulat kedo atum sitame akular athengno ke kaiketa kechepangthir aphansi hoti pon nangpo. Awareness abang ke aningkanvang lo dolo ba achiklo jonvang ta nelitum padopondet. Lasi lake kulat along kedo atum sitame je la kulat ke lake amena ahem. Lasi laso athengno abang kechepangthir laso alangtum lake adaito abang ke la kulat along kedo kulat ahemphu atumsi lake daito dolo. Lasi la dukan along chepangthir-etji aphansi la kulat along kedo atum aphan sitame kachinghon kulat along jirpo jirpi atum aphan sitame neli ahin pen choningri. Orjen Youth Forum atum pen chepatirpi ponsi EM Surjya Rongphar asarbura Karlitang Longkumer Tung-e chikimo amen pen kedamtang Chithi niphai 17 arni Borjan constituency keparpon Rongchilu Pathu aklam along Football Championship 2023 apharman kepathu pangchengpon. Bangso pangcheng amei along nangchetongdun ilitum Karbi lapen amei Borjan Youth Forum abidisar Chandra Singh Teron, abarim Karbi Lammet Amei maiphu Barim Ingti, Karklitang Longkumer, Karklitang Tung-e Longkumer achor Sangpi Elina Ronghangpi lapen ke EM Surjya Rongphar atum adon rap pen chenglok Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar atum ta chetongdun. Football pathu paduponji pu alamthe chingvai aphan ilong vanglo lasi Tung-e Longkumer amen pen le championship pinang pulo, pusi chok nonte pusi kachingvai chekroilo, laso pen aphi thu Borjan Youth Forum pen alangtum konatsi padoji ma pu alamthe lo, aphi chingvai thulo bon, amatsi dak Amlokhi Sport Association alanglitumsi labangso kepathu mate aboha pangchakpo pulo. Lasi labangso pini ladak boha kechakpon pen pangchengponpon pu alamthe itum chinilonglo. Bangso Borjan Youth Forum Football Championship kepathupon along kechengsi kepathupon atum labang ke President FC lapen ke Jari Teron English School atum angbong pensi pathuponlo. President FC atum kethek munak ajoksi goal throksi an thapponsi labangso kechengsi football kepathupon semi chephaipondetlo. Hiripi pen Sarpin Purisu, Karbi Longri Abirta. Along Borjan Youth Forum Championship Cup pusi football pathu, labangso kepathu abangke nelipo Tung-e Longkumer amen pensi neli ahin pensi labangso trophy abang neli donate pidunlo. Lalo lasi isi Borjan Youth Forum kedamtang ningkan isi sose alanglitum dak Borjan ahavar along keklem kedam riso ejang atum kachingrum isi thedung achatai man longlo. Lasi labangso achatai pen alangtum kaprek kaprek asai ta keklempon dolo. Lalo lasi alangtum puthot ako ansose sai keklem pen ba riso ejang aphan kepangrumponji labangso atovar kemesen aphan pu kepanongsi labangso Championship Cup alangtum pangchengji pulo, lasi chingvailo, chethanlo, lasi pinjak pangchengponlonglo. Lalo lasi kemesen alamthe abangke lahelo, alanglitum labangso Championship Cup kepado dak Rongkhilu along kepado ajoine pen ilitum Borjan ahavar along ansose riso ejang atum kaprek kaprek kepathu thek pen chenglok keklem kedam atum ta dak alangtum along kacherap kachetudun pen ansose havar hapat longri along khei along labangso keklem kedam along alangtum keklem kedam kacherapdun kachetudun labangso kachingrumji isi achatai ansose keme aphan aso avarsai longponlo ba longponpo pusi neli ning thelo. Lalo lasi isi kachoro nangji abangke dak Amlokhi Sport Association aphan labangso championship pathuji pu chingvaidet pen alanglitumsi tum boha chakpo pu alangtum nangsi chakdun kruklo, lasi alanglitum dode sangse keklem kedam Pen pini dak pen chengpon longlo. Pen ako isi ning arong abang ke lahelo labangso pathuji pu kepangdak pen 24, oh, na, de, an do de, 24 labangso a-team atum kepathudunji pu aning kehang atum dak vang longlo. Lalo lasi la so angthek lo je Borjan Youth Forum pen keklem kedam labangso isi ning kachethedam angthek pusi patho, lasi alangtum pen laso kepathu punon ba ajat punon alangtum keklem kedam asai along ke kachetudunji aning kehang. Yo labangso angthek si labangso penang an dak Borjan havar lo bang tan pen penang an sitame labangso kachetudun dolo pusi theklonglo, lasi choro parlo Borjan Youth Forum kehai pu Teron Sangho alangtum labangso keklem kedam kachepaduk pon lapen anparta me dak Amlokhi Sport Association Rongpi Sangho atum, bahin Rongpi Sangho lo, me ku pen kong chuma Sport Association alangtum ta, alangtum boha kechak pen alangtum kadokave kisi kedang pen chenglok kadokave keklem kedam atum aphan lasi ansose alangtum klem me dam meji aphan hirjume piponlo. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo, dome thakme, kardom.